Kwatsala almost 3 months kuti Malawi tipite ku chisankho pa 16 September 2025 kumene tikasankhe aphungu a nyumba ya malamulo, makhansala komanso mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ndi anthu ambiri akumalankhula kuti ayi achakwera alephera kuyendetsa dziko lino ndipo pa 16 September pano tisakavotereso ngati president wa dziko lino. Koma zimenezi Abire Banda akuona ngati kuti ayi Malawi tikuchedwa. Mwakhala kumanena kuti achakwera adatenga dziko limolanda komanso achakwera alephera kuyendetsa dziko. Ndi Abire Banda safunanso kuzodikira 3 months kuti tikavote. Iwowa akunenetsa pano kuti achakwera must fall, ndipo achakwera atule pansi utendo wawo pakhale interim government kuti yendetse dzikoli mpaka na tikafike ku chisankho. Tetika limodzi pano pa Nyasa Voice Box ndipo chifukwa chani Abire Banda akunena kuti chakwera must fall pakhale interim government, ndipo akamaliza timafuna mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Olemekezeka Amalawi anzanga, olemekezeka abwenzi ndi alongo, olemekezeka makolo anzanga, komanso olemekezeka nonse Amalawi okonda dziko, makamaka kwa inu makolo mwatilera, mwatisunga, mwatifikitsa ndi kutikuza tifikitsa nyengo iyi. Ulemu wanu makolo, abwenzi ndi alongo. Ine dzina langa ndine Bire Banda. Choyamba ndimafuna mundilole modzichepetsa ndipereke ulemu kwa Malemu Saulos Klaus Chilima pamene tikulumikizana ndi abwenzi ndi anansi onse madera onse osiyanasiyana kaya ndi dziko lino la Malawi, kaya ndi kuno ku Blantyre, ku Zomba, kaya ndi ku Lower Shile, tipite ku Mangochi, ndiye tipitenso ku Mwanza, ngakhalenso tipite ku Nchewu, ndiye tisaimeso pa Nchewu pokhapo iyayi, tipite ku Balaka, tikumbukire mizimu ya anthu amene anatisiya, amene tikhale tikuwakumbukira mnyengo ngati iyi yokhetsetsa nsonzi yoliza. Amayi ndi abambo, tikumbukire abwenzi ndi alongo amene ali ku madera osiyanasiyana koma ndi nzika za dziko lino, kuno ku Malawi, kaya ndi ku Mchinji, kaya ndi ku Lilongwe, kaya ndi ku Mangochi, ku Salima, ngakhalenso ku Ntchisi, ku Balaka, tipitenso ku Dowa, ndiye tipite ku Dedza, ndiye tipitenso ku madera osiyanasiyana a dziko lino la Malawi nkhotakota, tikafikenso ku Nkhata Bay, ndipo tipitenso kwa anthu abwenzi ndi alongo amene takhala nawo mnyengo zosiyanasiyana, ena adatisiya. Mizimu yawo iwutse mumtendere. Mulungu wakumwamba akute onse amene adatisiya for needless cause. Ena Mulungu akudziwa zifukwa zimene adalolera kuti anthu agone.
abwenzi ndi alongo akulikoma Island, komanso abwenzi ndi alongo akurumphi, Karonga, Kasungu ndi madera osiyanasiyana mu dziko lino la Malawi. Dzina langa, makolo anga, abwenzi ndi anansi, ndine Bile Banda. Ndine Bile Banda. Chidankomera Mulungu kuti ndibadwire ndi kukulira mu dziko lino la Malawi. Ndipo timtamande ndi kunthokoza Mulungu. Ndipo tithokoze abwenzi ndi anansi amene tikukumana, tikulumikizana, komanso tikumalikonda ndi kuganizira dziko lino la Malawi. Nkhani zingapo zimene ndimafuna ndizibweretse apa ndizokhudza Comrade Mthanyiwa. Comrade Mthanyiwa wapangarezi nkhani zofunika kwambiri, zomwe ndizopatsa kaso, ndizopatsa chidwi kuti ife Amalawi tinayenera kumalingalira mozama ndi kumaganizira kumene tikuchokera, kumene tili ndi kumenenso tikulowera. Ndipo Comrade Mthanyiwa, ulemu wanu. Ndipo pali zinthu ziwiri kapena zitatu zimene ndimafuna ndifotokoze ndi cholinga chakuti ndikumbutse adindo. Ndikati adindo ndikunena kuti Amalawi anzanga amene Mulungu amakupatsani mwayi kukhala othekera kuti mutumikire ndi kulichitira dziko lanu, munayenera kumazindikira kunena kuti you are not there by yourself, you are not there by default, and you are not there on your own. Ndi chikhulupiriro mukumvetsetsa uthenga umene ndikuwuzani. Chimene Mulungu akupatsani chigwiritseni ntchito moyenera, ndipo muzindikire kunena kuti each one of us, we are here and we are crying for our own beloved country. Tikulilirira dziko lathu, ndipo tinayenera kuzindikira kuti tinayenera kubwera pamodzi, coming together as one. Ndikutumikira dziko kuchitira ubwino, kutenga Malawi kupita chitsogolo. Comrade Mthanyiwa, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Malankhulidwe anu, maganizidwe anu, machitidwe anu amaonetsa umunthu, komanso muzambiri timatha kuona kuti tinayenera anthufe kutengerana pamene tili ndikuloweranso kumene tikupita. Amayi ndi abambo, tibwereze kunena kuti chomwe Mulungu wakupatsani kuti mulichitire dziko, munayenera kuzindikira kuti muli ndi udindo, ndipo udindo umene uja simunayenera kudzipanga mwa inu nokha. Munayenera kupanga mozindikira kunena kuti collective responsibility, kugwirirana manja ndi kuchitira dziko limodzi, kupangiranso zinthu limodzi, zinayenera kutipangitsa anthufe kugwirana manja kutenga Malawi kuti Malawi apite chitsogolo. Koma sizikutelo. Uthenga umene Comrade mumanena, Comrade Mthanyiwa,
still have a role, you still have a mission. And ndipo ndinene kuti uthenga umene usudati ndipo sunathe ndipo tiye ndigwirane manja timuuze wina aliyense kuti adziwe kunena kuti udindo unayenera kuti uzindikire kuti you have a bigger role and responsibility to play kuti dziko lathu lipite chitsogolo kugwirana manja kuti titeteze Malawi. Which is why, as we are talking now, we need an interim government. Timuuze amene amadzitchula kuti ndi mbusa. Mai Annabel Ntalimanja ndi abusa achakwera inuyo udindo wanu udatha kalekale. Ndipo simunayeneranso kukhala pamenepo chifukwa udindo mudachita kutenga boma limolanda. Ndipo ndine Bile Banda ndikukuuzani. Mudatenga boma molanda ndipo well until today you have failed your responsibility. Munalanda boma ndipo well until today you have never fulfilled your mandate. Simudakwaniritse okapena boma limene mudalandalo palibe ngakhale nchimodzi chomwe chifukwa chake akunena comrade Mtanyiwa akunena momvemve kuti wina aliyense akukuuzani kuti mudatenga boma limolanda ndipo ngakhale nchimodzi chomwe simudakwaniritse. Not even one. Not even any. Which is why Malawi, where are we? Tiri kuti ngati nzika za dziko tikulephera kutenga udindo wathu. Tinayenera all of us to stand up. Titseke mwapita kuchikokobe. We need to close you up because you have taken this country by coup. You took Malawi by coup. Zomwe amanena comrade Mtanyiwa, when he mentioned about the colleague Traore, amanena zona. Ibrahim Traore adatenga boma limolanda. Yes, he had a good point. Chifukwa zinthu sizimaenda komano. He took this country out on nothing is working, nothing is viable. Ineyo, I am in full support of the agenda for Ibrahim Traore. I'm in full support of all colleagues and comrades here in Malawi. Collectively, let us work together. Chimodzi, my colleague Julius Malema in South Africa. Amainda Bambo, let us all come together and get together as one. Tipange chotekera kuteteza nzika ya dziko by setting an interim government. Tikazigitse boma logwirizira chakwera must fall. Kaya Mai Annabel Ntalimanja ndizoona kuti mudade ngati boma amene mwatula pansi udindo. We applaud you. You must step down. Chakwera must pack up and go. Ndipo mukamakhala mudzidziwa kuti Malawi, you have failed Malawians. Ndipo you will never be given any space to continue okapena munayenera kutula pansi by today. Takatukunena repeatedly simungza panga china chilichonse kuntundua dziko choona cholozeka. Ndimalize uthenga wanga pogwirana manja ndi olemekezeka Mai Professor Mary Chilima. You are not ndimanena mobwerenza in a Bile Banda. Right Honorable Professor Madam Mary Chilima, you are not an ordinary woman. You are not an ordinary woman. You have all the capacity. You have everything it requires for you to render a hand to all citizenry because we are in desperate situation. There are no medication in hospitals. There are serious potholes in this country. There is nothing that is workable. There is nothing viable. Which is why Your Excellency, Right Honorable Professor Madam
mere chilima tiyeni tigwirane manja with this short space of time pamene tikulumikizana mogwirizana apapa. Let His Excellency Professor Peter Mutharika azindikire kuti sakulichitira ubwino dziko lake, sakulichitira ubwino dziko lake, sakulikonda, sakumkonda Malawi in whatever capacity, in whatever way. Your Excellency, as Billy Banda, I am not a happy person. I will never be a happy man. Chifukwa zomwe mukupanga ndi zomwe zikuchitika, anthu amene akuzungulirani ndi anthu amene mungakhale nawo pafupi. Mutenge utengawo in a very strongest and serious way. Malawians are not happy and will never be happy people. Sizinenera kutero and will never be happy moyo otero. And amene akuzungulirani muwauze kunena kuti enough. Don't come anywhere near. Let us dutifully do something for this country. Tipange zinthu zoteteza nzika ya kumudzi, nzika ya dziko, chifukwa munthu wa kumudziyo ndi amene akulira. Ine ndi amene ndikulira. Wina aliyense adzalira. We should not continue suffering forever. Tisapitilire kulira mpaka kalekale. Tisapitilire kulira mpaka kalekale. My comrade, Right Honorable Enoch Kanzingen Kihana, you are my passionate comrade. You are my friend. Tipange zinthu kuteteza Malawi. Tigwire ntchito yoteteza dziko lathu. Tipange zinthu tisayang'ane. We should not look left and right, but let us look forward for the interests of this nation. Bambo olemekezeka, Bambo atupere mulusi, atupere pena pake mukhale pansi muganizire kuti kodi inu ndi mungalichitire bwanji dziko lanu, ndipo zimene Amalawi akuyembekezera mwa inu ndi chani, ndipo tonsefe tingalipangire dziko lathu motani. Panayenera by today mukupanga set ma projects osiyana viable ones. Right Honorable atupere mulusi. Right Honorable DK, my comrade. I often call him my comrade because I'm proud of you. The vision that you've always been setting for the country is achievable. Koma in the meantime, can we set those agendas kuti tikuyamba kuti tikonzekere ndi kuthandiza Malawi? Siti kunena kuti tikulanda dziko kapena wina akufuna kulanda dziko, koma pamene zinthu zilili Amalawi akuvutika. Let us set some achievements. Ma potholes amene alipo, we should seal them. Ma donors should come in and support Malawians. Then Her Excellency Madam Joyce Banda, zindikirani ma promises zimene mukulonjeza kuntundwa dziko. They are adorable, and what you're contributing to this country now is achievable. Continue rendering that hand. We need an interim government, Your Excellency Madam. Kumangochi kumachinga olemekezeka Right Honorable David Mbewe, zindikirani zomwe mukuyankhula ndi zomwe Amalawi akuyembekezera mwa inu ndi achievable, ndi zotheka. Kumachinga kumangira na masukulu ana, kupangira ma development project for different citizens. Those are achievable people. Those are achievable dreams. Mukati muyangane kuminda, ndi muyangane kandi irrigation projects, kaya muyangane different valuable programs. Ana school fees. Professor Dr. David Mbewe, you can do it. You can continue to render that hand. Amainda bambo, dziko linosolo bwereka, dziko nonde latu.
anthu enawa tiwamange, amangidwe, alilakwira dziko, akulakwira mtundu wa Malawi. And we should never keep quiet. Tiye tipange zinthu kuteteza mtundu wa dziko la Malawi. Ma irrigation project aja mpaka na amene abusa achakwera ma projects a irrigation mpaka na pano sadachitika, and they'll never, we can't give them that dream, will never realistic. Amainda abambo tenti likonde dziko lathu, tenti nkonde Malawi, tenti onetsetse kuthekera kwathu, tenti onetsetse ubwino wa ukulu wake wa Mulungu. Ukulu wanu Yehova Mulungu wathu akumwamba, inshallah mukhale nafe, muteteze nzika ya dziko, mutigwire dzanja ndipo mutiwolotse nyanja ya Yorodani, komanso muonetsetse mukutithandiza mavuto amene anakukumana nawo asukulu kapena ife makolo athu azibale ndi alongo tikukumana nazo. Let us holding hands so that we can continue to rendering a hand so that Malawi can become achievable. Mulungu adalitse Malawi, Mulungu akudalitseni inu ndine, Mulungu atichitire chifundo kuti dziko lathu lipite chitsogolo. M'dzina la Mulungu Atate, m'dzina la Mulungu Mwana, m'dzina la Mulungu Mzimu Woyera, inshallah.